Nei ngailutna u kibeng na loupi in tuni kipah lheh tah in dinga kibang. Chomcha pu houlim ta ding kati. Pathen in nei lungsetna u kibeng na loupi in. Adeh in, a insunga naote ni hung khom a pat in tuni chan hi, tahsa dam thum a um in. A u nu, ana pi ni jong Pathen koma kipa thu sei. Tua a hung ti hi, apa kan ni, kan ni nga jong, chun a don chen taona na mang in. Chun lui chun, Pathen in lungsetna a pha ti. Ni hi ni ni chun le. Tu chunga jong hi, tu chunga chu sal hung le ti chu. Ni hun lai na ngaicha le. Jong le. Ma in puina vin tin. Ani le jong, ni na jong le, ni lo na pa chu na. Pi le pu lunggel theina ho le, insung mi lunggel theina ho, ta din. Amaho chung kipa thu ka phong in, amaho jal in pa Pathen ka thangvah e. Ngailutna bui a hung kijon teng le, kilungsetna le kingailutna vang a chal ding ti hi, Pakai mina ka kipa jal a kan phong doh in. Ahi jeh in keima min lou ding ahi lou jeh in ken ima ha tam sei pong kati. Ahi, ahi, nao min siam ding. Kei min lou ding ahi lou jeh in, ken asei hi dan jong kahe pon, tu gin jong kahe pon, idoh jong kasei pon. Lou lam a jong, tin, ama, jong asei lou chang khat chang ni jong le sei in tin. Ahi teng le nao min chu. Hiche kasa e ti an sei jong le. Hilai a kum chom lamkai na. Pastor pai. Nao min ho than le lang. Ateng le Pathen a vopsahna hi akai amai. Ateng le mabana jong anu le apa in lang. Tua hi numei teni kipah hang ahi. Kei loinu ahin, laiya hin nei nu ahin. Amani hin min lou cheh nei hang ta. Mabana jong hi, hilai in nei pa in jong. Amin lou an nei thei le ding le. Mabana a jong. Kei a jong kahung chan thei le ding in jong. Ngaicha ma. Hiche ho na, insung. Ngaicha ma. Aya chu. Dei chu ta. Pathen ka cha na. Dei chu chan cha pa sei te. Ka kipa toh. Pathen mabana ngaicha pa. Ka sei. Tun. Api in. An sei jou teng le, chu jou lang le pastor pa in. Hiche maicham ho, ipi a kai ho, an chai teng le, kei jong thu themkhat sei nom kanei nalai hin, ahi teng le, hilanga kona, in nei teng le, a kona lang ahilou le, na ba kona le, sei nom mama le phat chomcha na hung hi. Chu jou teng le chun, tuni ahi. Nao min sem le jong ahi. Hiche ni a kisan ding, u le nao jong, ka kikou hin hung suh hi lai jong le. Eiho te se ho, chapang hi nao ka ban sem pi jong le. Ti khat asei in. Agom sama dinga kabol ahi na pi le pu na ngai khel jong le, ei ngai dam hen na. Na, hiche chu, an ko le, phat phat tang na ho chu. Eiho, pai le ma dinga apu. Na, naosen anu a dinga apu, apu. Taona in man chu. Yan le nao le phat chai le hung ngai le chu. Ji lo hai lang na. Ka lunggel a program hita chu kan go na hin, tuin, kei ka loinu, naosen dinga, api, ama, amin an semna ho, adei dan ho, an phondohna le, seinom chang chang ni, ama phat. Amani jong hi alunggel thim mama hon in, ching jong aching hon in ahile, kei jong hi, hitobang ho hi chang dinga jong kilom lou kakisah ahi. Amani lunggel thim le Pathen ahet jeh hon hin, min lou ding, min sah dingin eipui na ahile, kei hi kakiphalam mama jeng in kalah jong cha kom, kiphalam jong kiphalam kakisun lheh ahi vangin la. Min sisel dinga, en ko hon kakipah mama, amani chunga jong hi kipa thu sei jou lou kan phong e ti chu kan sei kit ahin. Chule, tua naomi a dinga kadeisah ho. Ken kalunggel a chu ka inkote ho jong hi koima jam kaseipeh lou ahi. Jong la chun min tamtah kajih uvin. Sei lou, sei lou kati kasei uvin. Ken jong kasei uvin ahivangin khatcha hi kahetsah lou ahi. Hi kaphodoh phat tah le ho, maicham a taona man jou tah le ho, nahet diu ahi kati ahi. Upa ve jong kamu khat chu idong dong ding. Kei hi kanop lou ahi. Koima cha kahetsah lou ahi jeh chun ama jong dong mo ana sah dan te. Ei hi, akiham, akilhasam in, akimol in, imacha jong akihepoi. Hijongle, min lou ding nu hi, hamphatna, vangphatna aneina thei ding hi. Ken jong, Pi Chong ti hin kan bol in. Pi Chong ti kiti le, kiti seina ma jong hi mipi lhingtah hung hi hen lang na. Tese hoi masanga, Chong kiti ho tabang na. Mi tamtah thil khat ana bol uva, ana hat lang u le, niam khat ana bol ji ho tabang na. Ama jong alekha simna lam pang hi hen lang ipi hijongle abol jouse hi, ahung lolhin thei, ahung chon thei na ding ti hisah ma hi, thingpi jong kasah ahi in chule, nickname jong khat kan kiboh. Heni kan kiboh in. Heni jong hi blessing ti tabang na. Pathen phattheibohna, bang tampi achan thei ding ahi kan kiboh na hi in. Hi naosen a dinga na, abon kan bon ti u hi. Chule le, mi le, mi pa an ngaito na. Na, na, ko ni. Chu tante sei kilom lou le kingaidam un tin. Sei chu ong in. Ka Pa thiangtho, lungset a le ka maopui jingtu. Tuni hun choi Lalpa, le jing a lung, keima ka ni chu Lalpa, ka phat chi vang hi. Mi te ni nok tan nan khua mi si mi ku. Jesu Pathen malsomna i to na si ka. Umlou kipatum saktu Pathen in, chanu te um tak mai eipi na chunga, api apu te, hitobanga min nga dam sunga dinga, kikoudohna le kiphutna dinga um pou hi. Jeh min phu, kinopna kiphut, kiphut. Apu phu hi ta, api phu hi jeh le, amin um jeh tak chun, amin um jeh kipat hin, Pathen malsomna pi hen la, bangkim, tun le, api in, taka api apu ten, tunu nei in, api kipe o, ati kipat in api chu anga tamai nei ding, masuna jani ngai tina nei ding. Ji phuk leng, bang din, ji naosen a ding chu malsomna hina. Ji bangkim kha, angaito ji ka ji, api in, hun bang chan hem angaito nunga aum phu hi. Alung mama jinga, hiche chun, mi khenkhat chun, api hitai, apu hitai, adei, amin aphu teu hi. Amin phu, atungtona kou lou in, amin nge nge ma, i kou jing pen chu, dei jing phu pen chu, apha pen hilou ahi. Ti hi, i het poimo sa. Khenkhat chu, api na dei tou, aphu sun le, Ringpi Chong hi mo. Tun, ta phen, anik ngen ding chun, ani mo. Any, any tin kou leng, api phu pen hi, Koiman khangthah he talou le chu mo. Ti kha pe hi lou ai. A nickname chu a nickname um tan ti mo. Ti Thingpi Chong ti pen hi, ko chu man ko phat um di. Ji, malcholna tamtah mai te api na te sakku ti. Malcholna kong bang kima, lekha thim nai tan la, nei le lam te tan la, pilna chik nai tan la, noma, kiding ti le la pan ti na ko. Hi. Ai, ama min chan, a jing kan sei poi na. Ama min ta chai le, api min chai le, Niam Jajing. Niam Jajing, Thingpi Chong ahi. Cha, i ga het, su di wa sa ga ku nei. Koi jong le, hilai a ho hen lang koi jong le na, chang tak kan ni dam, si, tu lim nom ni ma le phat chomcha i hong ka ti. Ni jo te le, ke, ni phat cha se nom ka na lai na. Pi. Tuni hon a hin, Lalpan imau eipui. Ama malsomna jeh in kipah, akipah um tah jeh a. Eiman ibol thei bangma umlou ma le, Lalpan imamo ahi. Ibol tabang ahi, nau hi, eiho leng a mi tamtah, nau ho, hun tung lou tampi um lai, Lalpan tamtah cha. Inna te eiho. Anou le nao hung phatah chan hung kikhen in, nao mel le um tak mal eipi. Jehova jouse imau eipuitu i Pathen chunga masan kipa thu um nei lang. Kipa tah jeh. Kei kahi Hoineo hi chanumei pakhat gel kanei u. Chanumei pani nei jou ka um pouva. Mile Momo le Hoineo hi. Chanu pani amu nei u, Lalpan eipi, api te ki-en umlou, kei dinga min phoh ding kavah nei u, kaki-an mama jeng u kapani uva hin, kalung oi mama jeng u. Gim le kagim u hile jeng, kagim lam u le kahepou kapani uvin, kalung oi oi jeng u. Kiti gu din mana jeng u, kala kimang. Kipa um kasa, apu te hi, phatna hi. Thupi kasa mama jeng a, amau le pu takin aum u. Adeh in apu hi kapachat nom mama jeng a. Api hi keu ni lam hi kamang u. Naote ho leng a poimo mo neo kithopi ma. Ajing ma ba ka chun mi min te nupa hi. Neocha le hung pei bep u. Ajeh na chunga chun hung phat dom le. Amo, ama le amo hi anao kop ahi, le anao chu ahung se ta. Hichu a u te hospital a um le ama nupa hi, nga khu ache lou thei lou hung kit ta. Apa hin mi min te nupa, apu teu lama chu in nga dinga asol lou le. Hichu ei keu apiu ka umpi kit u le ti hin. Hoineo pa chu insung in nupi le papi ala tho ta. Ti hin, ana hu na lung oi takin ti hin. Apiu, anu. Hoineo hi, nao an bol na. Khasaki to ma hi kan, tulanga, ma yang chu, nao ki chu ti kan na. Chu hi la ma yang kan. Chu chu, ani, ti tang ka. Kei ma ka pai chang. Kei ka pianpi jong. Kei chunga che nu chu kai chang. Ama hi nei le da. Jong le lang ka hung hun le. Ama hi. Ka u, ka kho. To, kijong che. Ai te le insung khat jong ka hi tho tho. Ya chu. Nu to, nu ma ki nei. Ama hi kei insung. Nao pa insung tia a tia la. Tia chu. Ka hi. Chule chung chon a, tu chung, a neo te, chung a na ma. Ajo chan ni boipi vin. Ama na Pathen in api na het na kham kham a. Na. Nao ho ho, ipi ho, nao hi tu ho, ipi ho, ipi ho. Ati, ni ha je ni jong, keini, kei la loi nu se, ama. Ichan dia sopi na don le, asopi nu, na, nao nei na dunga, ama, nei na dinga, ama na chol le na. Dammo hahsatna, imacha, hahsat le ba, in jui ba, lam, lam lai dia, lam thei ta, man ho, ya la ngai, na sang pen ka lai. Hichun imacha mo ti thei, imacha ni ko jong le. Ama in jong, tuni, Lang chun na volleyball pui tina, i chum lang in la ko na. Ka sopi. Tina khat na chu. A sopi nu. Tunu min lo, a nei ni ko, ko khat kha ve lo. Amen. Pasal nga, numei thum kahi, kapipi. Adang chu Pathen jal in kadam. Kei chunga chu, Kholdan chong chu na, ama jong anu le, anu ta. Kei a chu, kei u tabang a kani. Kisei pang vin, kei program hi, nao mi sim ding a, mi hi chu, sim chai ta, pastor pa hi na. Tabang kin lo pi, a man lu ta ho han da la. Lai a. Pakai lhacha hi na kin ho, ni to na chu. Ama chu, kipa thu kasei, ama jal in ama pa Pathen kathangvah e. Achai kan dong hita. Tunin, dong kasei na in, neocha hi, an jong kan kibol in, an neocha hi la vohsa ahi. Ahinla, vohsa le thei lou, voh a ding jong nga kibol in, kiphalam to na. Chu chu. Tu hi hen lang al ding hi jong le. Kam hei lou va, kile lou va, kam hei che lou in Pakai min kan ti. Kiloi khom na va achaina le, an tum taona. Apu, Hoineo ni va apu, kei loi ni va apu, nei sun sun, ama, ani hana hung ding kati hana loi ni jong, kin kho ta ni jin hung thei ko, thei mai tin program khat na jin, ama jong kitabang a, keini kalson na in jui jin jong na ho, ama chunga kipa thu kan ni, ama an tum tang, phat kha na le an tum tang, in man piu le, an ni le, program achai na, sei khel sei va, mi jal a bol, kha ama le, Pakai min kingaidam ni ka kipai. Adin insung teni ahi, kilungto tah ahi, insung phatah a, nangma tha thilbol theina jal ahi, Christian khat hina jal a insung phatah a an sem gom to peh na ding uva, nangin ma hin pui ding a koma kan kaum tau pi nei. Chule mo hi, amani jong hi. Tuni nikho hin, kingailu tah in khom man mihem kihi in, kinah ni, ahilou le, kilunghan ni jong um thei hin, chu jong hi jong le, so jouse a kona hi, amani jong hinkho lhum kei a kingailu tah hinkho chen khom thei hon na dinga nangin, ma nei pui ti na koma kaum tau ahi. Amani jong, adin mihem hin, numei seh seh jong hi kadei, pasal jong kadei uve. Hichun insunga amani a dinga hi, nangin na phatthei bohna vanga hi amani jong cha pasal ho jong anei uva, insunga kimsel a, insung numei pasal kimsel a phatah a nei ding uva, nangman ma hin pui ding a koma kan taopi te chu ahi. Mihem in Pakai imacha naosen pen ding chungchang thua hin imacha bol thei ding kanei pon, numei hihen lang pasal hihen lang, hijongle imacha bol thei kanei pon, na tha na thilbol theinan nangin ma hin pui peh ding a koma ka taopi te chu ahi. Tunia nehkhom ding kan gon ho jong hi nangman hiche ahin gon ho jouse jong, asum ladohna ho, sum le pai ladohna ho a kona hi, nangma phatthei bohna, achan uva, thilpha bolna uva kona hi, ajat jat a phatthei bohna na koma ka taopi te chu. Ahile taona man le ti dan ahi tan hijongle. Tuni hi kipa um in na. Kei hi lai hi hung houlim ding ahi, kei hi ka ginchat lou beh ahi. Hijongle nang na hoi chu kingailutna jal a kei hung hi, kei lou chu holai hung jao tha kahi na le, kipa ve. Pathen min jal a nahon jong ngailutna lentah nei nei diu va chu hin kou le chu hung kahi. Kei le ka loinu jong hi hung ding kati hon ahi. Tunia hi, in mun khat kin tah nan jo na na ya chu in mun kidei kiya chun la thei ding a mipi ti ding a nang hin ka ven lang kei lang yo ti tai ba kon thok na. Chun ani ni ngai thiam mo hi na. ama hung nom mama ti chu kan sei hin tin. Chule tuni hi, nao min bol nu hi ka vet a kai le, achan lou ve ding chang dan in ka gel in. Silanga nao vang pen a min na ho de nan ti, langa nei te nan ti, ti va kipat na ama hi langa hi, hung kikap ja lai ta. Ti ka gel a kai le, kipah mama hin, nao min lou ding nu jong hi kipah hi. Ka insung uva ama kipana ka mu hi tu chunga hi na. Avei ni na vei thum na mu hi ti dan e. Kipana kitam nei be lou hi jong le. Insung kilaikhomna jal a na. Patah a. Min ho jong hitia kilah to hi kipa um ahi in. Chu hi ka vet na kai le. Tuma ban a jong hi Pathen in maipui ding ka tahsan in. Hichun Pathen maipui ding tin. Tuni an ni ana ding uva. Thil dang tamtah sei ding um jong le. Tuni hi nao min sem ni ding chun, mi jouse koima kipah lou, koi kipah soh kei diu ahi chun. An ni a khom na ding uva. Phatchaina le an ni a khom na taona kiman mang katin Pathen henga mang ute. Kikhel ding neilou hing jing ka Pau Pathen, na lungsetna neichan uva tuni nikho jong hi, hiche lai in mun a, adeh in, hiche va naosen min semna dinga, Momon ahin, Pahoi ahin, amani jal a, lai mun a, nangin man, naosen napeh ho jal a hi, min semna dinga phat pha ho neipeh uva, ama neipui a tuni a hi program ho hi chai thei dinga neikoi tah in nakoma kipa thu kan sei uve ahi. Tuni nikho in ama Lhagao Theng tha thipol thei nan ama neipui ti kamu uvin, maban a jong hin. Hikin vang nangma thu jal dingin hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kamu tauve. Amen. Nam ho khan nau go. O, po tuina mo. Yes. Ani nang jong anu banga langa mi na nung nat in. Hung hapa no, hung hapa no. Pi Chong Unu. tete. Pao noi pu ngan tha na. No, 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 no. No, no, no. No, Saturday ni chi lo. Golu Media. Golu Media. Jam no penu he. Kai. Kai pao. Yes, muai. Please subscribe my channel. Like, share, comment.